So tugu pui kakin tanam cinema si Daribo Bible hoga nete pan. Daribo Bible si chengla kapa kam tomsirl yut yenamam kapa maden. Punbo ngulam jiname. Bible sam punbo hajiri hoga malin mug daribo yej lagab hepan. Si ngulam jete jab tomsir den alman hoga ham betum den alub nyim deb. Ho si hinam gob nyil ngulam dari sik lampiab eg den. So cinema so nitu si heb nyilo kam hiya nakam dormo bala dokum pulu deb ma. Heb mabde nyichik kan ura ho galian bo ni ngam huto jete ngam mudar madu hogab anya jab dotel so cinema sam kato. No nyirip gadil ho au gada yab kato. Hie ho mulu tampun bo. Mue tolo takar mulu tampun bo. Ho chih chiram amin go oden. No ham chema ye. No ham tama da e. Pun bo lak nirba chitum ate. Hog mulu ngam pun bo. Hie kam mug chen la mula kam hika nyoram. Hanyi lo sija, no pun bon hien do chil beta nantain. Ho keye kashnan lagap muam keye kashnan tai. Pun bo bedo. Au gada nge ngok do tume. O gada si ngok al da tume. Hanyi lo hogup nyin bo namam no ngok gap muj tain. Heb malo, ngok gap donu ko doke hogloyu. Hoglu che de dibam, ngok ala ke memaye. Pun bo, hie gada ngamla gada lu hiambal pun bo. Me jamo lo au gada gala gada gad so ate. Ho me ala menam nam lo domadan. Hoge meam la nyi kapa man bo heb ni ala hoge hormadan. Hogap me ate ni mele ngam seg ho saanam ho hog luchi de diam jiden. Hogap ngule pun boam hun mab nyil rup heb, ulu mab nyil usu heb, keye kachidab ni chenla kapa bok ala hoge menam heb nyipa de medup nyima. Kol otu chochib agom me donum. Ho agom he punbo lagab donum. Ho ho agom me punbue. Me punbo lagab kol ge donum. Me galo ke hog luhiam bel punum. Meam apa pel punam hoge hog ak jija kam pumanum. Kol otu chochib punbo au gada ngamla gada gatam punum. Gada nge ebu kumanum, ho hog dok manum, eru au kane puluk kunum, hoge punbok dere yeje is au ho yenum. Ho punbo benum. Hutong e hutku. Ho hutong e huknum. Hoge punbo kaka name hutong e alnam. Punbo hutong ngam kan hoge epup muhu kunum. Punbo hutong ngam al ho kanam ai hal emin kunum. Si otu jag al loe. Ho punbo benum. Isa la chenya donya ke ep ep mepin suto. Hoga punbo isam enyigob ere gabla au gab mepin suknum. Hoga heb ja nyiknum. Punbo au don boam chenya donya hal eminnum. Ho Pwnbo benum. Chenya donya ako don bo ise lekin gob hogol tokum to, hoge pete bo dipe lento. Hoge he bek jab nyinum. Pwnbo ho pete bo dipam geda hal, hoge lekin gob tokum bo isam sa senyi hal eminnum. Hoge Pwnbo kaka name ho he aljanum. Ho koke Pwnbo benum. Geda nge hoglu che de dinesin neme lo selin matku. Ahen bo neme lo hoge kedi ho sen bo sen ahel ure ho ah baan bo lo atek atek kalo ke lukin dab selin mato. Hoge he bek jab nyinum. Hoge Pwnbo kaka name ho he aljanum. Ho Pwnbo benum. Alam ai hoge epe muho de chenya aotol hutolo doto. Hoge ho tulu ham, dere derangam, alam, hoge enyengam kachin de bon nyimto. Hoge chenya tolo ge geda getam hutolo ulup mato. Ho he bek jab nyinum. Pwnbo koi jab hun bonge enyek menum. Koi yan akam alam hum dev, hoge anyu bo akam ayam hum dev. Me takar ngam kam menum. Ho Pwnbo kaname ho he aljanum. Ho Pwnbo benum. Is ura bol sen bo, luche de diam is lagap sem to. Hoge chenya donya aotol, petalu hiam jar lehem to. Hoga Pwnbo is ura ho sen bo koi ja boge, ho anyo boge, bul atek holu lukin sil dom de punum. Hoge alap baan bo petangam heb kalam menum. Ho Pwnbo kaka name ho he aljanum. Ho Pwnbo benum. Geda gete luche de shun bolo sum to. Sutum ser, seb se, hoge topum yorup, hog luhyam at atu holu lukin sum to. Ho he bek jab nyinum. Pwnbo moro sedin holu luhyam punum. Seb se ngamkam hoge peta kubu topum yorup hog luchi dediam punum. Hoge Pwnbo kaka name ho he aljanum. Ho koke Pwnbo benum. Kus, ngul nyi lo ak atam keye tach de ngul heb kalam nyi de putus. Hoga Pwnbo atam gus dev niam punum. Pwnbo at ked hoga niam punum. Hoge senan doyam mug nyupum selenam. Ho nie sen bo nib nyiknum. Hoge pun bo ho ni ham Adam hel emin nam. Ho heb kalam me nyemam kampunum, meam Eve hel emin nam. Pun bo mug luchi ded punamam kanum. Hoge hog luchi ded ye ei go aljanum. Pun bog ala hoge puname, hudgo aldo, anyado, mug emine koina. Ho koke pun bo don chaga tach Eden ho bolu ak manum. Hoge at pun bo luchi ded sun ked hoge sun bo anyi kab debla ah dedub nyin bo punum. Bolu lura lepa jaho suguk sune la hoge al kore hoge ham chen bo sune donum. At pun bo mug punam ni doram nane, Eden bolu ho aptel bolu ngam kaya madub jinum. Hoge at pun bo muam yete pal benum. No bolu sog melesen ahyam nog mele kob danyitain. Heb mabde, no al kore hoge, hamchen bosen alo ge dema beka. He heb nyilokam, no hudam alo gam detain. Ho dara no je tejap sitain. Al gol teb sog, Eve dokub hav ne, muam puknum, hoge benum. Mama, mama, no je tejap siram. Hugab, pun bo mu chendo, hudam no ayam detain. Ho dara no anyi ke kapatain. Hoge no pun bo heb kalam nyitain. Al kore hoge am chentain. Ho kokub Eve kana me, ho ahe dain al, hoge anyi ke kabi pako. Ho al kore hoge ham chine pako, hoga me ham pune deknum. Me mug lagav yeba bo mug nyega ngam kam dengo ngam jiknum, ho nyega ngekam ham deknum. Oyum rilam mod ho ni akela mug nyeme, at pun bo bolu ho ekar lenamam tapanum. Hoge bunye at pun bo galoke, bolu sen neta ho keshnum. Hem mabde at pun bo ni akam gonum. Adam, no holo yedin? Ngo nog agamam tapa tel bosnam. Ngo talo tel dogam gab. Okesnam. No talo pak hel ye nam betumpan? No ngok yete pal aih demabak henamam det ne ye? No ngam nyem ak jinam si me ngam sen ahyam beane jitel ham ngo detkun. Nyem akam me benum. Ngo no ko beyam, ech chinamam koi ja abe, ech dab matain. Hinter jab henle, no ko betain. No mename, no nyol gap te dotain. Hoge no me bek bekeb, tal se tai kun. Me Adam nan benum. No nog nyihu bekeb talail, ngog yete pal aih demabek hel benamam, degum gap, nog lelo gedangam bepakun. Al lohiam hinter jab henle nok sunam bumpu ho bonyil da tain. Gvdang no gab ta sulin matain. Tu to ge hahor chol no bonyil da tain. Hudlo no kedeb hokur ma dedib. Hogab no ked hoge puname. No kede hoge herap kedeb no hokur tain. Hogab atpun bo bunyam iden bolu hoge rolin kunum. Otu cho chibni eny Adam la Eve bunye pun bog benam tamab nyich nyigum gab nyiche gvdab hoknum. Hoge nyich ko gab sige mele gab hoknum. Ni ahye sik taikun. So si bule nyich nyiya nyigum gab ni mele nge sidu nyiknum. Nie gvda so rolu lupup sura biko, at kaka kuname, ni nyiche koi loda kunum gvda se. Hoge mug nyinam ename, menam saname, kash tene pago kedam nyil, mello hiam donum. Ni nidar bo akkam dokma, ak jija kam doma, melenge pun bog hoge ado pako, bule melenge lekin gob nitu dokmanum. Ni melenge pun bon chenum, chens jakam bule pun bon, pun bogob yupu mama, hoge mun pakam jija kuma, heb mabde buluk mename nitu dokma. Hoge buluk pacha hangam kandep mapan. Bule nyebia bo hel ate bis jakam bule pacha dukun. Hoge sima pun bog yuna mam sin bo ni heb, peta heb hoge sutum ser, bur doji heb nyidu keyi tashidep menam lagab keligan kun. Buluk lagab nyimur nyiche, kash tene kedange, hete tel doden. Yosh de chonge, resi rogume, hoge dere manbo. Buluk lagab kene nam, ni menam, geyi tas, hoge bis bepe name, hete tel doden. Bule bis boe, bami boe, pun bon oyum boe, koi gob mus boe, atgab mete boe, hoge atam pos boe, bule alman hete kam melinden. Bule buluk av an benam tamaden. Bule menan doma boe, meji man boe, hang doma boe, hoge ogu ahya doma boe. Hogab nyich nyijonge sige, he nia ko mele gab pun bog bename. Si heb nyigum gab, nie buluk sik bumpe ge sik bosik nyumub nyil doden. Hogab ni ahye kahya mab sitain. Hogab pun bo ni ahyam atek nyich nyijo gab lek sim deb hube pakun. Hoge ho kokeb ui nyok bol henter hem deb. Heb mabde pun bo herap mug punam nia koam aviden. Hoge me nia koam nyichik si hoge yelin deb pago ak hube kunum. Hoge kol otu ja hoge me nyerikan bo lagab, geda ngam yelin bo ak jipo tain hal lor kunum. Nyerikan bo ak nyerikanum. Ke tato, me kachin modep kakin tain. Hoge nyejar ko ake ko ge tain. Hoge nyega ko ak be tain. Asa nyerikan bo ak nyerikanum. Ateng nyich gab mekur bo gab, me bul gab hatain. Herap akta nyerikan bo nyerikanum. Jete ja abe, me yun bo, ngulug nyimur nyicham, o hinteram me en kun. Hoge meam nohonge nele kunum, ngulug nyimur ko gab. Hoge eme yum gebe magnukun ngulug nyich ko gab. Ho alam sug pobu ngam Atwn abibo mwlw gab mvko jitain. Bulug nyichi hoqgv hvrha mvdwb hoqgv dvrwq manbam dvrwq mvmdvb. Hoqgab Pwnbo gvdangam vigo abikunv, mw kotup akin cwnyingam gvda soq nyicham la sig hoqgv ywwlin mvdwb jipo kunum. Hoqgv hiyv mwam mwwjw tain ham haapa kurum. Hvbmab mwv nwrba swgam kaapa tain. Hvbmabde hiyv mwwjw madvn mwv haapa ko hv doodkun. Pwnbo kotup akin cwnyi, Jisu Kriston lwyu vnyi gob nyit otu ho, Judea gvdag Bethlehem nampum ho dwr bunum. Hoqgv Jisu chenla kaapal, ho hinam panam gob nyil Pwnbog aga hola nia kog aga ho swrwk kunum. Jisu vnyi chomum gob nyidwk ho Israel gvdag dis pap niam tugu puyam betam berab kunum. Mwv benum. Atwg atwg nyich hoqgv mwwkur to, hoqgv Pwnbog tugu puyam mwwjw to. Hoqgab Pwnbog lvpw hatie nyebyab hvnw tatku. Hoglob mwv vtain, nie vigo mwg tomswr namam tadub pumbum num. Mwv benum. Adebo togwb hato. Hoqgab gotbo togv, hoqgv tatbo lamtangv yupa dekub vgdvn. Hoqgv nyi vigo hob vdwn. Hvbmabde tog adebo la lamta tanyobo swg lamta bol vgdvn. Hoqgv nyi anyo go ham kaapadvn. Lamtangv, jvqtwngv, hoqgv swgv ngo, iyv kam ngam apa pel abwg dookub hanyiram. Nulv ngam tato, hoqgv sam chento, log hoqgv urab hanbo tulu hv nyiam vcwr gokam kach dvbmvram, hvbmabde ura hoqgv lenbo sulak nyiam kach dvbmvdwn. Hoqgab ura hoqgv nyig hang hoqgv mwcha ayangv, yos dvchongv, nyi menamv, nyem nyega nare namv, gvyw tasv, sur kamv, kane tane kv, rvsw ragumv, bis bepe kv, hoqgv bami taye lendwn. Ho alman bo tulu mwlw si ura hoqgv lendwn, ho nyiam kach dvbmvdwn. Vchman bogab nyub harmadwn, hvbmabde vch bogab hardwn. Hoqgab ngo nyidar takar bo nyi ngam gotab hama. Hvbmabde nyich bogab hangam mwkur mvdwk. Hoqgab Pwnbo gvda ngam vigo abikunv, mwg kotup akin cwnyi ngam jipo kunum. Hiyv mwn mwwjw tain, hv nywyu ngam siram, hvbmabde nwrba cwtum swgam kaapa tain. Hoqgab Pwnbo mwg kotupam gvda ngam haapa mvdub kanam ma, hvbmabde mwg galoqkv gvda ngam ywwlin mvdub kanam pan. Hiyv mwn mwwjw dvn ham haapa ram, hvbmab hiyv mwwjw madvn ham kol haapa pakun. Hoqgab mwv Pwnbo kotup akin cwnyi eminam mwwjw kuma. Huto ngv gvdab hanum, hvbmab nyiv kanam huto kwlib abikunum, hoqgab bulug nyinamv nyich kogab. Nyi vhiyv hiyv nyich nyidvn huto ngam oyum dvn, hoqgv mwg nyim Nyimur nyinamam kapa tai mel hutob lensam bosden. Hep mabdi hie jete ho seden, he hog neke pun bo kaga ho nyipakun, ham dere kereb kakin deb huto ho lenden. Me hoglob etain, nie meg do kublu hidedib echiboe, koi jab ker chel echiboe, sony orum chename, tei seme boe, hoge lukum la chaboe, ei go boa jinum, hoge ham me mup jiknum. Jisu ech luhiam mupnam. Al gol, ni ak Jisu ogum halail, ho mug al leke ho lebenge kumbenam. At, at, ngo ko nyega am, anya me patep, me semedo, oga me ko jahan te hindu do. Ko ham, ngo do ke buato. Jisu sonyam yolu rul, ko ho gelen ku heh kalam, ho mod ja ho muam mup kunum. Ke, menyu mu une kam nying kuba. A lo golo, Jisu la mug bu tulunge, Jeriko jila ngam apa pel udu dukho, Bartimeus sel emin nam ni ak nyi chatel, kokar bob nyitel lampia bair ho dotel kodul donom. Hidlo mue Jisu ha dukhal tapatel, mue sogo gorap nom. Jisu! Jisu! Ngam goat. Ngam daya tebe. Jisu! Ngam anya tebe. Beto, no gab ngam hog na kam nyit bak hal bedun. Tomserbo, ngo kapanu do. Kato, no mujung nam al dukup mepaku. Ngo sija kaatku. Ngo sija kaatku. At ngo sija kaatku. Ngo kaatku. Nyebia jab nyi chabok enyi ke kapa laikul me Jisu lampiap emin gano. A lo golo Jisu la mug bu tulunge lekin gob sup golo chau bane, sinyi ketin goneb rabdu doyam, chema lepap echep dogum doi ak nyirap nom. Ho supam ise hekup henyap bane supam helup nom. tejam ilin tebe. Joib doto, donu tuku. Ngul sija sikura. Ngulug mujingu hoglo? So si hiye, muam doye la isse kam tezi do. A log golo, Jairus akhal amin nam ni aka, Jisu dokub habne, muam hablril saka konum. Jisu, ngoko samupta, me sitaduk, me nyiye chamle eny ngate, me nyiye teb at, anya me pal uba tebe. Jairus, ngonam anya me pado. Jisu! Nok nyam ko sipaku, tomsor bam bidu bekul bidu koyo. Bos mabe, meje te to, o me altai kun. Nyemko gorap. Ngam hok des lo akjit. Hoge tato. So hoke nyipan. Hamiam kam betum map. Hogab so sam kan bo nie, ei jak Jisun mejinam. Hab mabde ni tugin peb tomsir bo dokub ene Jisu hoge nyinum ham bulam bekinnam. Peb tomsir bo tulunge bemin sunyanam. Ngul hog neke nyidul doden, so nyi aksi koi koi yap sir dorhe ke nyidu do. Ngul so si muam um balo, nyi mulunga muam mujutai. Bule Jisun mendup pago meganum, he mabde ni tulungam bosnum. Bule Jisun ni yema yukam notu de menum. Ai golo hudlo Jisu la mug bu tulunge Olive nyorok Kidron dea tach go nugho yei kho, peb temsir bo tulunge la sepai ata go ho nyoro ho muram la nuho setam belail hanum. Muam leto. Me bule Jisun lelail nyub but Kayapas dokub ekunum. Muam kagapt. Sepai tulunge Jisun tachur churia tel junum, ho enyi kam puchi tel muam tohnam. Roja, no atam ate roja halbes dani. Mundira mapia bo, alom ho mara bo. Ngulam betam thie na jido. Nyir kakat, sijanam ye jidin. Odmab. Mulung odmab. Mungam nyirolu bolinto. Eto. So si bule Jisun bez beparne nyop panum. Peb tamsir bola nyihya tulunge dokum ak donum. Ho bule Jisu nyimur namam mepa lail muam menduv nyinum. Ho hiye kam mepa manum. Hab mabdi khayo bo he ke nale go hanum. Ngulam betam, no ye yun bo ake? Ngo nulam betum jakam, ham nul mejeram. Hoge ngo nulam toh jakam, ham nul biru nyoram. Ngo nulam sam kam beden. Sol ge nule ngam, rojab nyitel, pun bog le ebu Allah tol dodeb, hoge dome legab hadeb kapatai. O, noi, pun bo ko tupe? Ngo. Me, pun bo beng ya. Tato nule sija tan kuba pun bo beng beya namam. Muam mindom nyipa. Ke Pilat doko muam e ganuj. Eto. Arkom chimika ho nyup but tulunge, nyik bo tulunge ho ni melenge Jisun sim duku hubu nyaknum. Bule muam ra'alail bol egne Pilat roja ala ho jilenam. Hoga nyitel arkom cho nul so hain? Ngul muam notu pan me nyingam almab nyiktel. Muam mundir am ka mayak macal magnum. Muam hog ne klam bam tain. Ngo so nyi akso nyimur kapa jiama. Nyimur kapa ma. Ngule me nyimuram kapanum. Me nyi tulungam sijanan khajna jima bakal begnum. Ho me ate roja ngehel. Hogale? Noi Jihudi roja nge? No hoge begden, he sulak. So nyi aksi hog alman bo nyi jima mua mend jabo. Hogam ngo muam hipe hiril matel topa gain. Muam juto. Hab mabde pab tamsir bo tulunge ni tulungam Jisun men de biurnum, bule sogonum. Hogub mabde ni tulunge muam mento hel sogo godu tel dogum gab, Pilat bosne ni tulu ngampak deb, mue Jisun bulam mem deb gele jiknum. Ngamta roto! Ngamta jito! Eroto! Tel et! No erame! Ngamta jito! No eroto! Namo benu doto! Tele! Tel! Cakap! Gorok! Hei! No gamina! Sab ngo Simon. Tel so ato! Oso papito! No sam jorok to! Tel! Ero to! Bule muam mengknum Golgota nyoko. Hagdan si dumklo alo. Bule mug legam nyich nyia nyin bo enyigo menta kunum. Akin lebe ho, akin lach tacho. Sam jorap to! Tapongam dito! Osongam tosuto! Ho Jisu humnum. O Ab, bulam apa jito, me bule oge nyidudan, ham chengma. Me asa kam yunam, me atam yum suto. No Kristo lo kam, no atam yuka suto. No Jihudi roja ngaja lo atam yusto. Hey, dapo hoge ipo kat. Ngulam no sir darhie lo akka atam kat. Dapo tosye bot, mengo nye darbo, menghin tejab heng dente, ngonyi nyinam hoga Dapo tose bote. Dony al lepa dio hoge, oyum ito nanggob geda gete kan tedenam. Donye ito duk dio ho, Jisu echap sogo bane benum. Aba. Ngo sekam no gala gele gai kun. Hudlo mue sam benya kalam mue siri kunum. Ni ak donum, mug emine Joseph. Mue dokum ho nyig bob nyinum. Mue al bobala jete niv nyinum. Hogab mue buluk Jisun mendeb nyinamam lomin gamanam. Pilat dokub ene Jisuk semangam konum. Dapo hoke Jisu sema ngam jopo lail kele kelabo ejam tumtel, meg sema ngam nyubu golo linum. Ho elepet albo peg nyubu ungam ngurtum apnum. Jete jab ngulam punbog lam galoke yutab, ho nguluk nyichigab Jisu geda so hanum. Nguluk nyicham me bagnen. Ho nguluk echisam me chignen. Meam nguluk nyichigab nebu nge neugnen. Ho nguluk nyichi nyigogab meam hime gan kun. Meug lam ba aname ngulam sirso jitab. Meug un hoge nguluk unam mup kunum. Ngul melenge punbo galoke yad ga ahar bo heb nyinum. Ngul nyichir ehe at mele kob nyil yenum. Heb mabdi punbo nguluk nyicham meam bam gan kun. Geda sam Jisu me punum. Heb mabdi geda nge meam kachin manum. Hidlo me hai kho. Me atik nyi doku hanum. Heb mabdi meg at nyi nge meam sega geri manum. Heb mabdi ye laja kam meam sega geril meji buam me punbo kob nyim de atur jipakun. Jisun mejibo tulungam me buluk nyichinyangam apa jipakun meg ui hoge bule nerba segam kapa pakun. Jisuk al lom siho koke so nyem atago meg nyubub enum. Bule nyubu hok ele ngam duugin deb kapanum. Ho hudlo bule hechil kai ho Jisuk semangam kapa kumanum. Me bule so sam mudar la mabho ho doduin, hama pab kele kela ej kon bo au gumte enyigo daalin benum. Hogab no tan bongam sin bo pengko ho mekar den. Jisu so dokma. Me tan kun. Me pato me Galili ho benamam. Me nich bo pengko ho jile tain. Ho mentain. Hoge alom koke ngam gorap tain. Nyem tulu nge bose la hempe kayo sutel nyubu hoge mug bu tuluk dokub horkur ne bule hoge kanum ham bulam bekin nam. Tato, tato, nyubu hoge ule nge ngurha tal donum, kapanum, ho hudlo ngule urap hal kai ko, ho mug apo nge domanum. Ngule mug sama doma. Au gumte enyigo kele kela dip izko tal daalin binam. Nule hogab sin bo akam sik bo pengko lo mega den. Ngam jetu jap teju tep. Jetu jap teju tep. Nulug laga sursong adon ka. Hogub nule bos den? Hoge hogub nul ngam meum den? Kato, ngok ala sam. Kato, ngok al sam. Si ngo ja aye. Ngam ida tel kato. Oru me aya la alo ba amaden. Kat ngo heb nyi die. Nule mepa ma e. Ngo nulug legap doi kho, nulam betum manum e. Kristo hintir hentain, ho loum den koke ngam, lokta turop tain. Ho mekur namam la, nyicham apa jinamam, geda getso mug emin ga bekar ta. So mele sam nule hekip seta. So si ngo nulam hukum jigin, geda getep egdel tugu puyam, nyi mele ngam bekin ta. Ye laja kam meje lail baptismo na tain. Ham ui nyok ho ge yelin pakun. Hemabde ye laja kam meje man buam, ham pun bonge, nirba chetum gop, atek nyi chila amam ba am tain. Jisu sipe kul torap lail, me nale mod go bu tulu ngam kakin ne buluk legap yemin ganum. Sam me al chempi go, buluk kana me jete ngebo, chem deb me kakin nam. Ho lok loku bulam me pun bog lepe ngam tomsir nam. Sipe kul torap laikul, al chempi koke so, Jisu mug bu tulu ngam jila putu bair golo bolin egnam. Ho me bulam le chinum. Ho me aob jacha chodu namam buluk enyi ke kapanum. Ho meam domu ke pulup kunum. Jisu Kristo sija au nyokte sil doden. Hep mabde a logol Jisu lokta hokur tain ho geda gete terta ikun. Ho modam ni melenge Jisu atur bela yunam legap domu au ho hokur namam kapa tain. Jisu Kristo geda sam nyel dotab hokur yuku. Hie kam chemaden ho modam la soi kam. Atik ale ayam dechobo hanam heb nyiden. Ho alam nie ei go mede taikun buluk nyich nyigam gab. Ho alam dony pole dogum guml nita ikun. Nisin neme ngam em legap guh tain. Ho nyok so hok mele ngam eme guyum tain. Ho sik bo mele nge torap tain sego. Ho sen bo mele nge lekin gob hokum lail pun bog aga ho pu hekdap da tain. Koip men bo ni ngam ho anyop men bo niam kam mele ngam at atek nyinamam kitab ho hok hel hel apan ham pu hetain. Me buluk rup eine yenyi kuram. Atek bulam hang lendi alam. Bosi boam la meji man boam, nyichi boe, nyi men boe, yos yope boe, sotu tam bal don boe, murti huml don boe, eme boe, ho buluk doke neki neil gudu bo em maram ho dotain. Yeg eminam se kitab ho khel ap kumanam ham em maram urav hurle taikun. Ho em he nyuyu ngam mi imaden. Ho ho nyichibo mele ngam hurle tain kolkha. Ho ga pun buam bosto, yeg lega no ge edin nam la yejam ui nyoko hurle dab ator dogden. Heb madi hie Jisu Kriston mejiden ham jete legab nyedar pakun. Ho Jisu Kristo legab pun bok sirsonge dobaden. Me bule nerba yunam ho hatain, ho ao nyok to nyeyengam dotain. Pun be hogne ke meam aibibo tulungam mepjipan, ham enyi ke kechilama, nyurunge techilama, hange muchilama. Ho Jisu Kristo hoge ngule nerba yupa manbo, bima bela nima bo, ngulugab ao geda tolo apjinam otungam nesi tain. Pun bo me ate, bulug legab dotain, ho bulug atub nyil, ho bule mug nyib nyitain, ho siname, sihriname, khabname, echiname, hog melesi kol nagab dokram. Mode ele madab, ate meyum gadel pun buam nyumam mega gadel humto. Ho nog nyichlam pia hoge ekur toko. Ho pun bua ao tolo ge tapalail, nog nyicham apa jitel nam muptain. So cinema so, Nitu si heb nyilo kam, hiye nekam dormo bela dokum pele deb ma. Heb mabde nyichik kan ura ho gaalien bo ni ngam, huto jete ngam medar mado, hogab anya jab dotel so cinema sam kato. So cinema sam so mutum gaikun. Nule so cinema sam anya jab kapako. Hogab nul mele ngam echa paya lincho. Pun bue lo hiam nuluk lagab doba neka.